Kab tsab ntawm no kuv yog Yeej Lauj, ua tsaug uas nej tseem los mloog kuv tham dua thiab. Hnub no kuv yuav los tham txog ob kwv tij tsis sib hlub no na. Ces thaum kuv muaj hnub nyoog uas 19 xyoo ntawd, hnub ntawd kuv nco hais tias kuv tsis mus kawm ntawv na. Yog hnub ntawd yog ua cas yog kuv tsis xis neej los cas kuv tsis mus kawm ntawv. Ces hnub ntawd kuv nyob tsev, kuv hnov kuv txiv tham xov tooj nrog ib tug Hmoob nyob rau tim ub. Kuv tsis paub hais tias xyov nws nyob rau sab Nplog los yog sab Thaib. Kuv txiv thiab ob tug sib tham lawm ntev heev, ces kuv mam li muab khwb. Ces tom qab muab khwb tas ces kuv mam li hnov uas kuv txiv piav me ntsis rau kuv niam hais txog qhov teeb meem ntawm ob kwv tij no. Tus hu xov tooj tuaj rau kuv txiv tham ntawd ces yog tus tij laug no na. Nws los qhia rau kuv txiv hais tias nws tus kwv tau tsov dab tom nws. Yog li ntawd tam sim no nws xav tau ib qho nyiaj, thiab nws xav thov sawv daws kom sawv daws pab me ntsis nyiaj rau nws es nws yuav muab rau nws tus kwv, kom es thim cov koob dab ntawd mus, es kom nws tau zoo nyob. Ces qhov teeb meem no nws pib li no, hais tias tus tij laug thiab tus niam tij nkawd muaj ib thaj teb, ces nyob rau thaj teb ntawd mas nkawd yeej ua tau zoo zoo heev li. Ces nkawd yog ob tug uas nim no yeej khwv khwv thiab quaj quaj, ces nkawd thiaj li niaj hnub mus ua thaj teb ntawd. Ces thaum uas cov qoob loo nws zoo ces nkawd thiaj coj mus muag ces nkawd thiaj tau me ntsis nyiaj. Ho nyob li ntawm tus kwv no ces nws yog ib tug neeg tub nkeeg heev, ces yeej tsuas tos niam tij thiab tij laug nkawd tes xwb, thiab tos nkawd kom nkawd tsaws nyiaj rau nws xwb. Ces tsis paub hais tias yog ua cas nws xav li nws li cas ces nws thiaj li xav hais tias tej zaum ntshe niam tij thiab tij laug nkawd muaj nyiaj tsawg tsawg rau nws, ces nws thiaj li xav hais tias cia nws mam li los ua teb nrog nkawd thiab es nws mam li los khwv es kom nws laib nyiaj no ces thiaj yog nws tug, nws muaj txoj kev xav li ntawd. Ces tus tij laug thiab tus kwv ntawd thiaj li tau muab daim teb ntawd faib nruab nrab kom ncaj ncaj, tiam sis mas tus kwv no ces nws siab nqaim na, nws siab phem thiab ces nws xav tau thaj teb kom ntau zog, nws xav hais tias thaj teb ntawd tej zaum niam tij thiab tij laug nkawd twb ua tag nrho lawm ces nws cia li yuav los ntxeeb kom tau ib dab tshaj ntawd. Ces nws vam hais tias cov qoob loo ntawd na ib xyoo tag lawm los nws yuav rov qab tuaj dua, ces nws thiaj li ntxeeb kom laib ntau li ntau tau, nws thiaj li tau qhov qoob loo ntawd coj los mus muag, nws thiaj li tau nyiaj no, nws txoj kev xav tej zaum yuav xav li ntawd na. Ces nws thiaj li nrog nkawd sib ntxeeb, tiam sis mas nws tus tij laug nkawd ho tsis kam, ces nkawd xav tau kom ua nim no ncaj ncaj rau nrab xwb na. Tus kwv tsis tau li nws siab xav ces nws thiaj li ua siab phem, nws thiaj li tau mus ntiav ib tug neeg uas txawj khawv koob, ces thiaj li tso khawv koob tuaj rau tus tij laug ntawd. Tam sim ntawd tus tij laug ntawd thiaj li muaj mob, ces nws thiaj li paub hais tias yog nws tus kwv yog tus tso tuaj rau nws. Ces kuv txiv nkawd ob leeg tham mus tham los ces kuv txiv hais tias mam li sib pab seb sawv daws los sis cov kwv tij nyob rau tim no ho pab tau nws li cas mam li xa nyiaj rau nws. Es yog thaum tau nyiaj lawm no ces muab kom tag rau nws es thaj teb los kav tsij muab kom tag rau nws thiab tsis txhob nyob koom zej koom zos lawm thiab yus mus ua yus ib thaj tshiab. Yog yus tsis muaj txoj sia ces yus yeej yuav khwv tau rov qab zoo li qub. Ho yog tus neeg tub nkeeg ces txawm nws khib lav tau yus daim teb los yog nws twb tsis mus ua ces thawm niaj thawm xyoo nws yeej tsis muaj noj tsis muaj haus. Dhau ntawd los nws yeej muab tsis tau dab tsi coj los mus muag kom tau nyiaj. Ces kuv txiv tseem tham li ntawd me ntsis rau nws xwb ces uas kuv xav hais tias tej zaum sawv daws yeej pab tau nyiaj rau tus tij laug ntawd lawm thiab ces kuv kuj tsis hnov nws moo lawm thiab, kuj ho tsis hnov lawm thiab. Tiam sis mas muaj tej thaum kuv txiv yeej rov qab muab zaj story no coj los mus hais rau peb cov me nyuam kom peb paub hais tias yus yuav tsum txawj sib hlub, es yus tsis txhob muab qhov nyiaj ntawd coj los mus ua ib qho teeb meem rau yus tsev neeg. Zaj neej neeg no no nws yog ib qho kev kawm thiab yog ib qho zoo piv txwv rau peb sawv daws kom peb tau paub hais tias lub ntiaj teb tam sim no mas nws txawv heev li, nws tsis zoo li thaud lawm. uas yus yog ib tsev neeg es yuav sib hlub, noj sib ceg haus sib hlub, tam sim no ces sawv daws sib txeeb nyiaj lawm xwb. Qhov xwm txheej no nws twb tshwm sim nyob rau thaum xyoo 2008. Los txog niaj hnub nim no los kuv xav hais tias tej yam uas zoo li ntawm no kuj muaj zuj zus lawm thiab. Tom qab zaj no tag los kuv yeej tau pom ib tsev neeg los lawv kuj muaj tej yam teeb meem zoo li ntawm no thiab. Kuv los kuj xav tsis thoob hais tias yog vim li cas leej niam leej txiv thiaj li yuav tsis cheem tus yau raws li cov laus thaud uas luag qhia kuv na yom. Lossis kuv mus kawm ntawv los kuv cov lees kais lawv yeej qhia rau peb txog txoj kev uas ua ib tug hlob rau sawv daws es yus hlub cov yau. Los yeej hais rau cov yau hais tias yog thaum tus hlob xav tau kev pab los yuav tau pab thiab yuav tau hlub lawv rov qab, vim lawv yog tus uas pab yus, lawv nrog yus niam thiab yus txiv tu yus na, ces lawv yeej zoo tam li niam thiab txiv. Tiam sis mas cov yau mas kuv kuj pom tau hais tias lawv tsis xav li ntawd, lawv tsis saib cov hlob zoo li niam thiab txiv. Muaj tej tug mas lawv xav hais tias lawv ntse ntse no ces lawv muab tus hlob coj los saib zoo li tus qhev, thiab lawv muab coj los saib cuag li yog lawv lub hnab nyiaj, yog tus los khwv rau lawv noj lawv haus. Lawv twb muaj 18 xyoo rov saud lawm los lawv tseem niaj hnub los dawj. Tiam sis kuj tsis tau txhais tau hais tias thaum twg tus hlob xav tau kev pab ces nws yuav pab na. Thaum twg tus hlob xav tau txoj kev pab, mas txawm nws nyob dawb xwb los nws yeej tsis cev tes pab. Yog hnub twg tus hlob ho tsis muaj nyiaj, mas nws yeej tsis kam cev ib pib ib xuv pub rau li thiab. Qhov no kuj yog ib tug moj yam uas kuv pom dhau los tom qab zaj story kuv txiv qhia rau peb cov me nyuam no tag. Ces kuv xav hais tias zaj story no ces nws cia li influence rau ib co people lawm. Zoo li kuv yeej pom tus moj yam zoo li no nws kuj tshwm sim heev heev lawm. Ces lub neej tam sim no ces kuv yeej pom tib neeg sib ntaus sib tua, sib txeeb nyiaj. Txawm yog cov me tub me nyuam kiag los muaj tej thaum lawv twb tseem ua tau li ntawd rau leej niam thiab leej txiv thiab. Tos kuv hais li no los rau qhov hais tias muaj ib zaug mus rau tom bank na, kuj pom ib tug niam thiab ib tug txiv twb los laus lawm los lawv tseem tuaj nqa lawv cov nyiaj xwb, lawv twb tsis pub lawv cov me nyuam tuaj pauv rau lawv. Thiab lawv tseem hais tias, o, cov niag me nyuam tam sim no mas twb ntseeg tsis tau, cov niag me nyuam tuaj nqa mas lawv muab khaws lawm na, lawv chij ces lawv cia li muab nyiag lawm. Ces thaum lawv nqa los rau niam thiab txiv ces tau tsawg tsawg xwb, niam thiab txiv yeej tsis paub ntau tsis paub ntawv na, tiam sis mas lawv yeej paub hais tias lawv yeej tau 700 txhua txhua lub hlis. Tiam sis mas thaum cov me nyuam nqa los ces tsuas yog tau 400 li ntawd xwb lossis 300 li ntawd xwb. Ces ua ntau zaus ces leej niam thiab leej txiv txawm mus tsis tau kev los lawv yeej ua tiag nkag tuaj rau tom bank es tuaj pauv lawv daim check ntawd lawv thiaj tau qhov nyiaj 700 ntawd. Yog cia cov me nyuam tuaj xwb ces lawv muab rho tas lawm los lawv yeej ua tus li lawv tsis paub. Thaum koj pom cov niam txiv zoo li no mas koj muab xav tu siab kawg nkaus es twb tsis hais ob kwv tij tsis sib hlub lawm, cov me nyuam thiab leej niam thiab leej txiv xwb ces koj muab saib xwb ces twb tu siab txaus lawm thiab. Ces zaj no ces kuv yuav hais meej li no lawm xwb. Thov zam txim yog hais tias kuv hais tau tsis zoo, muaj qee zaus muaj tej lo lus ces yus pheej tsis rhiav hais ces twb hais tsis tau, lossis tej zaum yus cia li plam lawm thiab ces cia li tsis paub hais tias yuav pib li cas ntxiv lawm. Txawm hais tau tsis zoo los nej txhob xav li cas, mas ntsib nej dua lwm zaus.